Patutro. Ayan na, ayan na. Shout out, Jasmine Anglers. Shout out, that lady. Yun. Strike, ito ka huy. Uy, puta, natanggal din yata. Hindi, wala. Yan, sir. Ano yan? Strike, strike. Thank you. Sige, sir. Ako dyan mo, sir. Ako dyan. Agis. Agis, ha? Aywa, thank you. Nice one, nice one. Wow, nakastrike mo. Wait lang. Uy. Ito ba? Akin Landed. Thank you. Palangin mo lang. Kabulo. Kagulo. Nice one. Ito master, patanggal. Dalawa kabit. Puta. Kuha niya na. Ako pa isa. Ito master. Tatlong tima na tayong kumabit dito. Thank you. O, tapon muna ako. Ay! Ayan na, barakuda! Eyo, huli ka! Huli ka, Malbon! Ang laki mo! Kaya, kaya naman sa dige! Ayun, nakalaki mo na akin, no? Dali! Tanggal yata ang hook. Third strike. Ayun, nakakabit pa sa ano. Hook ba yan? Hindi. Oh, yung isa, putol yung isa. Thank you. Tanggal isang hook. Nakakabit sa batok eh. Lagyan natin ng ikaw, may tanda yun. Ayun, tumalino sa ano. Try again. Again. Uy, Uy, kobya. Kopya, guys. Sige lang. Kopya. Wala. Kopya. Wala. Oh, malapit ako magat eh. Bumba lang. Mr. Jomer lang nasa kalam. Ayun nga yun, nasa ibabaw. Tro. Kopya daw. Tapon! Uy, nag-cross. Hindi na ka, sir. Una ka. Hindi. Nasa dito na lang. Dito kasi ko. Teka lang, sir. Teka lang. Stop. Sige. Kopya nga ito. Kopya. Dapat yung mahaba. Teka lang. Kopya. Kopya dito. Kopya. Oh. Dito na, walang problema yan. Ayun, okay. Ay, okay yan. Kasi yan. Yunok yung lahat eh. Sige. Napatukas yan eh. Umikot yung ano eh. Umikot yung pang ano. Daming. Yung ano lang puti. Yung puti lang yung umikot.
Kala nyo kayo nang may uli? Ano, lahat na nakauli? Master Jomer! Cobia baby! Master natin. Injury pa to. Injury pa yan. Nagpahinga na, nagpahinga na. Saktan oh. Saktan. Kubya guys, kubya. Dito ko yung kwan. Ha? Tinamaan na eh. Ibang sword naman yan. Ayan. Yan o. Got no good. Sir. Got no good. Turning. Turning too much ha. Master Jomer, I go to your house, no more you. Even your mother, there is no. No more you, No more you ha. I go there, no more you. No more you. You know with me. I know with you. You too much crazy ha. No with me. You go. Wala. Injury pa yan guys. Master natin. Shout out. Yes, by Yes, by Anglers. Yun. Congrats Master. Congrats. Congrats. Lucky mo. Ganda. Ang taba. Lucky. Sabi niya lucky oh. Wow. Lucky oh. Subong-subo yung ano, walang kawala. Pero tahimik lang na Master Roddy. Subong-subo. Sige, agis, Master. Master daw. Uy, meron pa, may tumatanong pa rito, Master. Agis. Lucky oh. Lucky oh. Yun pala may hinahawakan sa kingfish eh. Ayos talaga. Tatong tayo? Kasi ko ito kasing banat niya, sir. Lucky oh. Release to? Kasi release ba yan? Bawal yan. Bawal itapon. Hapon. Unlock. Open mo yung bell, Master. Malit lang pala to eh. Yung kay Master Raymond. Kaya tanggalin mo Master ang paa mo. Pakan. Amay na to. Sinubo talaga eh. Naroon ka lang kawala eh. Ano tayo sa professional? Tubig ala. Thank you. Cobia baby. Dali na naman ako. Patanggal na ako. Ay. 2 strike ka na dyan. Bon! Ay. Pasimple-simple ka lang dun ha. Ano na-chow doon ng ano mo, Cobia mo eh. Kaya tahimik lang ako. You know coming there ha. Tahimik ka na ngayon ha. Dati maingay ka. Paano ka mag-ingay pa sa laki ng Cobia niya? Anong loro mas na to? Oo nga eh. Yun, may tumalon doon. Bon. Dalawang anok, isang landed na to. Tatlong sampal-sampal lang. Parang nakakaray lang ng basti ka ng bag. Bagal nga lang yung mga ticket. Sabihin mo lang. Tayo, pangapat. Diyan ako. Dito ka. Fourth strike. Malit lang. Ay, mukhang sabitan. Fourth strike. Sige Master, iusap mo doon. Tro. Aywa. Thank you. Fourth strike.
igat ko muna yung isa. Ha. Dapat natin. Ayos. Basta. Bumababa pa lang. Dapat. Here, come here. This good, good. This one. Dito ka. Ay, natanggal. Uy, no. Still. Sige, sir. Dito ka. Oh. Lima, fifth strike. Yo, slowly wing. Slowly, too much. No too much No jumping. Panglima natin. You okay? Is still okay. After go home, no okay. Too much problem. Go pro, no okay. Go pro. Ayos. Panglima. Ayun, malaki, good size. Panglima, good size. Good size. Aywa. Thank you. Panglima. Panglima natin, panglima. Thank you, Lord. Ito, kaya. Panglima. Second throw. Yes. Gandang lakad today. Kahit pa paano, nakalimang tanigi o puro good sizes. Ayos na rin.